Изенер Айла Геннадьевна. Сырыр пу надо ирткан субботады иртірпстер шетер байрымын. Ол пезенчі хаттып иртпарды. Ано пюгініші хайдығдыр. Нуғадыңар шетеріні шепшізір. Инг пастага писхан тупс пистинг тадарой нарде кудрибзига он тут пасхауларде шиттерге кереку ниголарду пистинг тадарларден тадаршунун уга купуганой нар уга яхсы андык и писаган тупс корбуга псих нупсапсот кереку ларде кудрибзиги вообще шиттерге керек здоровый образ жизни га сабалага кубарах. По пайрамне иртерге шесерге кем болсше, чустек жизе болсше зер серерия, а болсше серерге кем ан иртерге. Инг поставил записка полустур от Министерства спорта, Центр спортивной подготовки, улар апаганар поил чит пайрамне. Но уголгас шухте керкартю микити, сейчас и чаковха, ул шухтапсан поил иртерепс чит пайрам. Вот Николай Александрович Свириденко, Центр спортивной подготовки, ул апаган. По записи Министерства национальной и территориальной политики Ларугаях Сахабасханнар, Министерство экономики поел пистен пристер пуганнар, Уларга Улкалгас Сахшипигеннар, Паза и Шутига Улкалгас Кирек ХГУга, Татьяна Григорьевна Краснова, Ула Орн Пискапиген. Вот. У Шершухтига им Кумолписка пиген у Ларду Мужун писец сообщит пайрам. Ну и, конечно, аймах тарга, асхыс аймах шибаган командане таштып, Усть-Абаканский район, Алтайский район, паза Черногорстан келепскан команда, Бахандага команда ларпуганнар, ларгада идёх улугалгыс Шершухтига. Пди ал запастағы фестивальны хринді пүл арылышылыр саны или дүкі пұлды е? Ну, я пуған пістің шыл сайын от пұсаны хринді, вот андық саны. Хажан такой меску барах, хажан такой меску мазарах пұлады. Вот, но пістің ертеде ол шасхыда, а пойлы эртепскан хысхыда. Но пұшыл пес шыл юбилейный, а нам ужын пісханып сапсхадида на эртепзеге. Ақшыда пұлбаза пісіх, табыға спозынан спонсорларды. Сергей Такаяков пеген піске, уға яқсы пристер пашылыра көңнені кірпаған. Паза Алексей Сагатаев, ол пос холдан едеді әндік сувенирларды. Вот ол ална ғолу қалғыз. Ну и вот кумол пашылыр позынан тұс пегеннер шит пайрамға ецілігі дизайн, баннер ецілігі, ну пашайым вот. Көп луктоғы споған, епес деді, ке айаразы, ке неделі вот пеліктен кепс. А піде алзышы бұл фестиваль шылынаңсай ертірілші бі, и пастағы фестиваль қажын болған? Я ол шылсай, но пасқа шыл 2014 жылда ол әртпән. Вот пістің ақшы пұлбан, и тұсда пұлбан, аның ұжын ерт пұлбан. Пасталыпсхан ол 2010 жылдан. Вот 2010 жылдан пастағы қатып шылысханар кумол пілген. Вот Наталья Ултургашева пашылады шыглан. Вот аның 2-ші жыл піс уже Министерство спортыдан қадып бірге еткепсі. Пасха шыл еткепсі национальная гимназияда. Вот и Министерство спорта пістің арызылысхан. Ну, олар еткен ертергеннер. А пасха шыл піс вот ХГУ да еткепсі чит пайрамды. И вот пойыл идёх. Ну, в кубарах пушыл, кубарах тадар ойынар пуғаннар. Вот на ойын хая стартызах. Көбізі пілбәнер хадияна ойыниға пастаха тап кегеннер. Ну, көбізі на көңнені кірпаған. Анан хазық пастаға шылы ерткен. Анан хазық ауырлян ойынаннар. Тозылпағанда марах олар ойынаннар хазыға көңнені кірпаған оларға. Вот анан перетягивание палки. Вот ол такта зрелищный, андык, ну, көрес хадида ол пістің, андык, көбізі көгеннер, ағырғаннар, вот, бұл тадар ойынарды көрсіғапсы, ну, бұған яқсы піскі позыпсы. Кегеннер даже тадарлар емес ойынаннар, оларға көңнені кірпіған паста ақытып, араласқаннар паста ақытып, андык ойынық ойынаннар.
Даже халекта орнар албаганнар. Ну, яхсы пуганут. Орыс болсын. Элеген Аджимна пюн псергел пырган үшін чит байрымы хади ирткен прайшуқты пырган үшін. Анам жақтар. Анам жақтар.